GCTA has been around for close to 10 years. We know that they operate in the Salt Spring, Montego Hills police space. They are in constant feud with the Walter Mees gang, and year on top of year, there has been this constant reprisal and counter reprisal. The main source of money is lottery scamming. However, an element within the gang is involved in production music. Good day, my wonderful people. It's me again, the great, great, great again, countryman. Remember to like, share, and subscribe, and hit your notification button. Country girl, big up yourself. Country boy, Nuclear, Silent. Long time mi nuh hear from Silent. 306, weh di picture deh? Alright. As we move on, look at the screen in front of you. Shabdan. And with all respect, Sir P bring him to light. Because mi always see him as a producer, but mi never know him was a violence producer. You understand? So, with that said, I am going to take a little bit of deep dive into Shabdan. The first thing that jumped out at me, him similar to Saltell, or weh Sir P woulda seh, World Sprat. Him similar to that bwoy deh. So, we a go move on and discuss Shabdan. Him come under mi radar, so mi haffi talk bout it. According to the police, da bwoy a mix up inna some gang thing. Like him a run with the G City gang. But him and Squash dem link. But yet still, Sir P a seh a him get rid a Squash bredda. Mi nuh know how true that is, but yo, that a Squash bredda in front a unu. Now, as yuh see, da youth yah Shabdan, him mix up inna all sort a thing now because dem a seh bribery, dem a seh di machine come from Atlanta, but dem cyaan really do nothing wid dat. All dem can do is charge him fi it. But America cyaan do nothing bout dat. If it find a Atlanta or not, we know dat. Now, one part weh kinda struck mi inna di report, that's why mi waan talk bout dis. Dem seh dem a do ballistics on it, on di gun weh dem ketch Shabdan, di machine. Mek mi seh machine or shoes, cause mi nuh waan YouTube whap mi up. So now, di reason why mi waan talk bout di ballistics, because remember, da bwoy yah in front a unu, look pon di screen in front a unu. Da bwoy yah, Tommy Lee Sparta. Remember dem did ketch him wid one shoes, and dem seh it fling weh rifle and one British. So I guess dem must do ballistics pon dat. So what's coming out a dat? So that's weh mi waan try figure out, if it's one set a law fi one man, Tommy Lee Sparta, and a next set a law fi Shabdan. Mi nuh know. Let's see how di ballistics play out. Another thing weh mi notice bout da youth yah, him and a youth a drive inna di car. Him, alright, him done did know seh police a find him. And Sir P all put him pon blast and dem ting deh. So, dat mean him still a drive wid certain tings and a flex certain way. Dat mean seh weh certain people a talk bout a true den. Weh di police a talk bout and weh Sir P a talk bout a true. If him can able fi hear so much warning, like mi mother seh, yuh haffi use sleep mark deh. And den yuh can able fi get ketch wid like dat, wid dat, wid da shoes deh, and den entangle inna some other bribery and some other tings. And yuh name a call from seh yuh a Stone Crusher protege, but now mi kinda confused because yuh a roll wid G City, but yet still a man a seh a yuh dash weh squash a bredda. Yuh understand? And yuh and Squash still a spar. Mi nuh know wah a gwaan, cause mi know seh a Salt Spring. Now, da bredda deh, Salt Tell, or World Spot, a God to Sir P. Him do a tune weh seh Salt Spring, yuh know, any weather. And I guess a Shabdan produce da tune deh. And mi a listen to di tune. Him seh, "Salt Spring, we ain't going nowhere. I'll get to you, blah, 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 blah." Yuh understand? Any weather, any dis, any dat. And him a call out certain tings. So, yo, a long time him and Shabdan a spar. Like weh Sir P seh, mi nah lie. Yuh see mi a seh? And a long time him inna di mix. But when mi a try tell him seh, a dash dem a go dash weh him what's it, not it. Da bwoy yah. Cause him name a ring like a bell. And mi nuh know if him tone deaf or wah. And yuh name call, yuh kill all yuh friend dem, yuh hear di man dem a talk bout it. And den yuh able fi go get ketch wid dem yah sitten yah. Another ting, mi hear dem seh him a informer. And like mi seh, mi see him, mi see him music, mi know him ting, and, yuh know, him never deh pon my radar. But when him come out and deh pon everybody radar, dat when him deh pon mine. So, another ting weh Sir P seh, him a informer. And yuh cyaan just call man informer and yuh nuh sure. But one ting mi sure, him and di youth get ketch inna di car wid di shoes. And it seems like di youth tek di charge, or him tell di police seh a di youth own dawg and him get bail. Straight up. So yo, him look suspicious right deh so. I hear di man seh him get weh nuff a him friend, him get rid a dem. So, inna dem likkle ting deh, him look very suspicious, da youth deh. So Shabdan, mek mi tell yuh, yuh better use sleep and mark death, my youth. Yuh a mek yuh likkle money inna music. Yuh done do yuh dirty tings and whatnot, whatnot, and yuh still a dig deeper. Yuh a run opps and dem ting deh now. Watch wah a go happen to yuh. Watch wah a go happen to yuh. Mi countryman seh dat. Watch what's going to happen to you if yuh continue in dis way. Yuh deh pon di police dem eye. Yuh deh pon di bad man dem eye, because obviously yuh a run wid G City, but I guess Stone Crusher, a dem a yuh professor. And den yuh mussi link inna G City. But weh mi cyaan understand, da ugly bredda deh, weh him name Squash? Man look like a caveman. Mi never know light skin people coulda ugly so, star. Squash a do music wid him, wid Shabdan, and Shabdan get wid him bredda. Mi nuh understand dat. So mi nuh know how dem mix. Mi hear seh Squash run weh and deh a Miami now. Dat mi hear through di grapevine. A ugly piece a yute fi a brown skin man. Mi nuh know, no brown skin man coulda so ugly, dawg. But anyways, yeah. So Shabdan, yuh name a mix up and blender and yuh name a ring like a bell and police a watch yuh. Don't be di next Dog Paw. That's all mi a tell yuh. My name is Countryman. Remember to like, share, and subscribe, and hit your notification button. Check out di Patreon page. Mi nuh know wah fi do wid it. Mi just get it. Unu haffi help mi out. Alright? Later. Mi love everybody. All di subscribers, non-subscribers. Peace.